On ne pouvait pas voir autant d'étoiles quand j'étais petite, me dit ma belle-mère. Elle parle en espagnol, sa langue maternelle. Elle est là, immobile et petite, les yeux levés vers le vaste champ de la Voie lactée. Nous sommes sortis, elle et moi, pour enlever le linge mis à sécher. La journée a été chaude, comme d'habitude, et nous apprécions la fraîche obscurité de la nuit qui vient de tomber. Il n'y a pas de lune, mais nous y voyons très bien. Le ciel est constellé d'étoiles. Le mur du quartier dresse près de nous sa présence massive. Il est pour moi un animal ramassé, prêt à bondir, plus menaçant que protecteur. Mais ma belle-mère est à mes côtés et elle n'a pas peur. Je ne la quitte pas d'un pas. J'ai 7 ans. Je regarde les étoiles et le ciel sombre et profond. Pourquoi on ne pouvait pas voir les étoiles, je lui demande. Tout le monde peut les voir? Je parle aussi en espagnol, comme elle me l'a appris. Cela crée une certaine intimité entre nous. Les lumières de la ville, dit-elle. Les lumières, le progrès, la richesse, toutes ces choses qui ne veulent plus rien dire à personne aujourd'hui. Quand j'avais ton âge, ma mère me disait que les étoiles, les quelques étoiles que nous pouvions voir, étaient les fenêtres du ciel, des fenêtres par lesquelles Dieu pouvait nous surveiller. Et pendant presque une année, je l'ai cru. Elle me tend le paquet de couches de mon plus jeune frère. Je les emporte vers la maison où elle a laissé le grand panier en osier et je les pose sur la pile de linge. Le panier est maintenant plein. Je jette un coup d'œil pour voir si ma belle-mère ne me regarde pas et je me laisse tomber en arrière sur le tas de vêtements propres. Le temps de la chute, j'ai l'impression de flotter. Je reste là, les yeux vers les étoiles. Je choisis une constellation et en nomme les astres qui la composent. J'ai appris la carte du ciel dans un livre d'astronomie qui appartenait à ma grand-mère paternelle. Je vois la soudaine traînée de lumière d'une météorite traçant vers l'ouest et je reste à contempler le ciel en espérant vivement en voir une autre. Mais j'entends ma belle-mère qui m'appelle et je la rejoins. Il y a toujours les lumières de la ville maintenant, je lui dis. Elles ne cachent pas les étoiles. Elle secoue la tête. Il y en a beaucoup moins qu'avant. Les enfants aujourd'hui ne s'imaginent pas les millions de lumières qui brillaient, il n'y a pas si longtemps encore. Je préfère les étoiles, je dis. On peut s'en contenter, dit-elle, mais moi, je préférerais revoir les lumières de la ville, et le plus tôt serait le mieux.